nkuko rero mubizi kuva intambara y'isi yose ihera haciye haba isi gawe nk'ibice bitatu harimwe bita capitaliste communiste niyo bita igice ya gatatu tiers monde. Ico gihe twumva ngo muri capitalisme ngo ni demokrasi ngo ni pluralisme politique ngo ni bijanye n'ama liberté publique liberalisme économique, ngo muri communisme naho tukumva ngo ni regime totalitaire z'umugambwe umwe économie dirigée n'ibindi. Ibyo ni ibintu twibuka ta ma liberté ahari. Hari Europe de l'Est, l'Occident, l'Est na tiers monde généralement avuga ko irimo les pays non alignés. Uravye muri tiers monde ico gihe hari n'amaregime nyene afatiye ku mugambwe umwe, système politique contrôlé, ama liberté atari kirenga. Hanyuma dans les années 1960, il y a un événement important qui s'est produit, et la décolonisation de l'Afrique. Ibihugu vya Afrika vyagiye bironka intahe yo kwikukira ari vyinshi ku bwinshi. Hanyuma mugabo abahinga benshi bacavuga ati le lendemain on vite de chanter, ati kuko haciye haduka ibijanye n'injyane za politike, intwaro z'umukazo, gukumirana, intambara, amagere civile, regere civile, ku buryo ibihugu vya Afrika vyaciye bibura umwizero byari bifise, kandi byari bize tuti ko twikukiye rero hagiye kuboneka agahengwe gusumba ibyo twabona mu ntwaro z'igikoroni. Hanyuma uko mubizi dans les années 1989, fin des années 80, hari indi événement yabaye abavyibuka ico gihe, nuko twagiye tubona ico bita un vent de liberté qui commença à souffler dans les pays de l'Est anciennement communistes. Abisumbuye baravyibuka ico gihe Ubudagi busubira kwiyunga kubera abanyagihugu byarihereje amabarabara muri ivyo bihugu abantu batabiziga. Abanyagihugu bariheze amabarabara bareka ama demokrasi mu bihugu byari contrôlé n'abakomuniste za Czechoslovaquie. Hanyuma Ubudagi bw'ubuseruko bwari muri communisme bwiyunga nubwo mu burengero bica bigira Ubudagi bumwe mugabo butwagwa mu bijanye n'intwaro rusange. Ico gihe rero n'uwatwara igihugu c'Ubudagi by'ubuseruko yitwa Erich Honecker, yari umuntu akomeye cyane bamwita ngo Rome Ford dictateur, aratomba. Handi byakomeye biragaragara ni la chute de Nicolas Ceausescu et sa femme Helena. Abavyibuka bari kumwe n'abanyagihugu muri Rumani bihereje amabarabara, byabaye nk'ivyo muri Nepal barihereza amabarabara, barihereza abapolisi kirabica bagumako gushikaho vyanka umukuru w'igihugu Nicolas Ceausescu n'umupfasoni wiwe Helena barafatwa bacibubanza ubwo nyene baca barabica. Igisirikare kibicira kuri televiziyo n'ama-image twayabona atembagara hasi. Ico gihe abantu barakangutse ntibashobora kuvyiyumvira ivyo bintu byoshobotse. Hanyuma haca haza iyindi événement très important abayibuka ni le fameux discours de la Baule en France muri sommet France Afrique yo 1990, aho President Mitterrand cyo gihari keje kuba nyene yo Vent de l'Est nawe yacavuga ati ubu ibihugu vya Afrika bibwirizwa navyo nyene kwidemokratiza. Yari discours historique yabaye abakuru b'ibihugu bari ngaho muri Afrika bakinje mu karere novuga yuko Uburundi bwari bwaserukiwe na President Pierre Buyoya. Ico gihe Rwanda hari President Juvenal Habyarimana, muri Congo hari Rogram Marechal Mobutu Sese Seko, nibo bari ico gihe n'abandi ba president rero benshi bari bamaze ku butegetsi ba Bongo bande ba Yademeka n'abandi. Iyo discours yarabaye célèbre, aba president inama iheze barayidesapprova benshi ngo ikingiyo migambe ngo demokrasi biradusubiza nyuma ngo dusubiza bunjyane n'iki. Hanyuma ico gihe ibihugu byinshi bici biratangura kwadukamwo mbere ama manifestation ama rebellion yavyuka.
ico gihe mbere hari n'abakuru b'ibihugu ico gihe uwo mwaka nyene baciye bahasiga ubutegetsi. Hariho Hissène Habré wa Chad, hariho Siad Barre wa Somali. Ntamba hava gishikiriza aravye ubuhinga bwiwe mu by'intwaro rusange na politike, aze kuduhugura gatoyi, hanyuma duce tuja mu biganiro. Hariho n'abandi baza guterera ivyiyumviro inararibonye za kuja imbere kunganira ikiganiro kugira turonke ivy'abahinga, twongere turonke n'ivyiyumviro babibamwo nyene ivyo vy'intwaro rusange. Nk'uko rero mubizi kuva intambara y'isi yose ihera, haciye haba isi gabwe nk'ibice bitatu, harimwe bita capitaliste, communiste, niyo bita igice ya gatatu tiers monde. Ico gihe twumva ngo muri capitalisme ngo ni demokrasi, ngo ni pluralisme politique, ngo ni bijanye n'ama liberté publique, liberalisme économique. Ngo muri communisme naho tukumva ngo ni régime totalitaire z'umugambwe umwe, économie dirigée n'ibindi. Ivyo ni ibintu twibuka, ta ma liberté ahari. Hari Europe de l'Est, l'Occident, l'Est na tiers monde. Généralement avuga ko irimwo les pays non alignés. Uravye muri tiers monde ico gihe hari n'amaregime nyene afatiye ku mugambwe umwe, système politique contrôlé, ama liberté atari kirenga. Hanyuma dans les années 1960, il y a un événement important qui s'est produit, et la décolonisation de l'Afrique. Ibihugu vya Afrika vyagiye bironka nayo kwikukira ari vyinshi ku bwinshi. Hanyuma mugabo abahinga benshi bacavuga ati le lendemain on vite de chanter, ati kuko haciye haduka ibijanye n'injyane za politike, intwaro z'umukazo, gukumirana, intambara, amagere civile, regere civile, ku buryo ibihugu vya Afrika vyaciye bibura umwizero byari bifise, kandi byari bize tuti ko twikukiye rero hagiye kuboneka agahengwe gusumba ibyo twabona mu ntwaro z'igikoroni. Hanyuma uko mubizi dans les années 1989, fin des années 80, hari indi evenement yabaye abavyibuka ico gihe, nuko twagiye tubona ico bita un vent de liberté qui commença à souffler dans les pays de l'Est anciennement communistes. Abisumbuye baravyibuka ico gihe Ubudagi busubira kwiyunga kubera abanyagihugu byarihereje amabarabara muri ivyo bihugu abantu batabiziga. Abanyagihugu bariheza amabarabara bareka ama demokrasi mu bihugu byari contrôlé n'abakomuniste za Czechoslovaquie. Hanyuma Ubudagi bw'ubuseruko bwari muri communisme bwiyunga nubwo mu burengero bica bigira Ubudagi bumwe mugabo butwagwa mu bijanye n'intwaro rusange. Ico gihe rero n'uwatwara igihugu c'Ubudagi by'ubuseruko yitwa Erich Honecker, yari umuntu akomeye cyane, bamwita ngo Rome Ford dictateur, aratomba. Handi byakomeye biragaragara ni la chute de Nicolas Ceausescu et sa femme Helena. Abavyibuka bari kumwe n'abanyagihugu muri Rumani bihereje amabarabara, byabaye nk'ivyo muri Nepal barihereza amabarabara, barihereza polisi kirabica bagumako gushikaho byanka. Umukuru w'igihugu Nicolas Ceausescu n'umupfasoni wiwe Helena barafatwa, baca bacibwa ubanza ubwo nyene, baca barabica. Igisirikare kibicira kuri televiziyo n'ama-image twayabona atembagara hasi. Ico gihe abantu barakangutse ntibashobora kuvyiyumvira ivyo bintu byoshobotse. Hanyuma haca haza iyindi événement très important abayibuka, ni le fameux discours de la Baule en France, muri sommet France-Afrique yo 1990, aho President Mitterrand gihari keje kuba nyene iyo Van de l'Est nawe yacavuga ati
ubu ibihugu vya Afrika bibwirizwa navyo nyene kwidemokratiza. Yari discours historique yabaye abakuru b'ibihugu bari ngaho muri Afrika bakinje mu karere novuga yuko Uburundi bwari bwaserukiwe na President Pierre Buyoya, ico gihe Rwanda hari President Juvenal Habyarimana, muri Congo hari Rogram Marechal mu Butuse Seseko, nibo bari ico gihe n'abandi ba president rero benshi bari bamaze ku butegetsi ba Bongo bande ba Yademeka n'abandi. Iyo discours yarabaye célèbre, aba president inama iheze barayidesapprova benshi ngo ikingiyo migambe ngo demokrasi biradusubiza inyuma ngo dusubiza bunjyane n'iki. Hanyuma ico gihe ibihugu byinshi bici biratangura kwadukamwo mbere ama manifestation ama rebellion yavyuka. Ico gihe mbere hari n'abakuru b'ibihugu ico gihe uwo mwaka nyene baciye bahasiga ubutegetsi. Hariho Senabre wa Chad, hariho Siad Barre wa Somali. Nico gihe Siad Barre wa Somali havuye intambara ziratangura mbere nico gihe Somalia cishika kuri iki bimeze gutya. Hariho Moussa Traoré, nka Moussa Traoré bwa mbere tubonye les manifestations africaines zikuru mukuru w'igihugu hari mu mars 91 abavyibuka igihe Tumaniture yacafata ubutegetsi hanyuma na Mengistu Haile Mariam wo muri Ethiopia. Hanyuma ico gihe rero hacatangura manifestation, hari ico bitare conference nationale, generalement bagahamagara abasenyeri bakazirongora, bagashiraho amakomisiyo transparente y'amatora kugira biga ibibazo yarama dialogue nationale. Conference nationale yabaga twiga ibibazo byinshi bihugu vyacu iki. Generalement conference nationale aheze baca batora premier ministre uko yakuna kutwagwa n'abasenyeri ba Ernest Kombo he muri za Congo, ba Dosuza muri Benin, ugasanga Isidore Dosuza muri Benin, ugasanga no bagorongoye ama conference nationale bagatora premier ministre, le president bari bahari bakaba ku butegetsi. Hama premier ministre akategura amatora, araho haci habari amatora, ubutegetsi burahinduka nka Denis Sassou Nguesso atsindwa na Lisba, Muzei Mathieu Kérékou aratsindwa na Nicéphore Soglo, na Didier Ratsirakachi atsindwa n'uwitwa Albert Zafi. Hanyuma handi rero marezima babona bangakuru bimwe bacatangura kumenya ingene babana niyo demokrasi yitwije mbwabare baguma ku butegetsi, ni ba Yadema, ba Bongo, ba Paul Biya ni twabona. Hanyuma ico gihe rero amatora hamwe araba handi ntabe, le verrouillage des élections ikaba, hanyuma manda ikibazo c'amamanda kica kiraduka, ugasanga muri za Gabo ugasanga amamanda bagumaho bahehe, muri za Cameroon ba Paul Biya ugasanga hamwe mbere birabaye verrouillé, ukayugwa yuko ya demokrasi je guhindura ikintu ukabona ba bategetsi nyene barabandanije. Entre temps, en 1995, la droite accédait au pouvoir en France, Jacques Chirac. Or ico gihe traditionnellement abizi burya la droite en France c'était la tendance politique de pactiser avec les dictateurs africains. Niho wasanga Chirac asafashe Denis Sassou Nguesso aragaruka, ba Lokambo ngiri pereniza ndetse n'abandi. Hanyuma handi hacaduka amarebellion menshi za Chad, za Somalia, za Liberia, za Centrafrique, za Sierra Leone muravyibuka, mu Rwanda, muri Congo, hanyuma mu Burundi novuga ati mu Burundi muraza nta ingene byaciye bigenda, harabaye débat ya demokrasi, bamwe bakavuga ati demokrasi zote dusubiza abandi ati tuje mu migambwe, rode birabaure iratinda imigambwe iremegwe, president we yaravyemera. Ndibuka yuko la premier défilé yabaye berekana imigambwe mishasha yabaye le 1er juillet 1992 ngaho tubona imigambwe defira, abavyibuka aravyibuka president w'ico gihe leta ibagurira amaprado, amajipe Prado, uko washinze umugambwe wese agacagurirwa imodoka bayibonaga. Hanyuma rezo nanitwa murazizi, aba guerre civile, aba corps d'Arusha,
ama election 2005 2010 2015 2020 ni ibintu tutirwa turagaruka ko twese tuzigere byagenze mugabo bifise isomo byaduhaye gushika no munsi turavye amatora mu 2020 abantu rero bagize tira remarque conclusive yabaye nuko bavuga ati tutanu kwa yampa une démocratie sincère le discours de la démocratie fut une occasion et igizwe une occasion exploitée par les groupes certains groupes bashaka ku butegetsi hama bamwe ntibahindura la culture démocratique irabura kandi habaye alternance ugasanga rero zirema fondation de la démocratie ya matora libre transparente ari kibazo alternance au pouvoir kagorana ama liberté expression opinion manifester presse libre kibazo justice indépendante kanka séparation des pouvoirs